سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم إذا كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه ولا تحزن ولا تشجن ولا تهتم ولا تغنم ولا تغتم من الإعراض منهم عنك والاعتراض عليك في المقاصد الحسنة التي تقصد بها وجه الله الكريم مما يعود نفعه على الخاصة أو الكافة أو العامة. Wasiat daripada pengarang kitab lagi yaitu jangan sekali-kali engkau berduka cita, bersedih hati minal i'radi dari karena berpalingnya minhum sebahagian daripada manusia, angka dari engkau. Maksudnya tahzan, tasjan, tahtam, taghtam itu bahasa kitanya satu aja. Jangan bersakit hati. Minal i'rad dari karena berpalingnya minhum sebahagian dari manusia, angka dari angka. Jadi kalau sebahagian manusia kada mau bapak lawan kita, jaga hati, jangan sedih. Kalau hati kita sedih adanya karena orang bajauh daripada kita, berarti kita menghendaki bisi kawan atau bakal hendak bisi pangikut. Sedangkan sifat bermaksud bisi kawan, bisi pangikut itu adalah salah satu dari tipu daya syaitan. Karena orang yang ada di hatinya ingin mempunyai pengikut, apabila pengikut itu ada, maka setan sudah bisi bibit yang akan menimbulkan buah sifat takabur. Maka sambungannya, apabila orang yang mengikut kita itu menurut akan kehendak kita, timbullah ujub. Apabila yang mengikut kita itu tidak mengikut, timbullah sifat marah, dan timbul lagi sifat memaksa supaya orang itu maasi menurut apa ujar kita. Semua itu adalah tipu daya syaitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab berpaling dari beliau, Abu Jahal berpaling dari Rasulullah, dan yang lain-lainnya. Nabi Nuh anak Sidin berpaling daripada Sidin, berjauh daripada Sidin.
Nabi Ibrahim paman sidin, ada nang madakan abah. Memang bahasa kita itu apabila marina itu sambatannya abah juga, abah nang, abah kecil. Siti Asia nang berpaling dari sidin laki Fir'aun. Nabi Lut nang berpaling dari sidin bini. Cukup sebagai contoh sudah nang kita sebut di atas tadi. Jadi pasti ada minhum nang ikrat lawan manusia. Pasti ada sebahagian nang berjauh. Tapi apabila tidak ada di hati kita keinginan orang menjadi pengikut kita, lalu orang kada mengikut, orang kada parah, maka kita lapang aja dada. Di hati kita itu ada kepingin minta diikuti, itu nang jadi maulah sakit hati. Orang kada mau ikut, nah itu panglang jadi sakit hati. Jadi pasan sidin di sini, janganlah sakit hati dikarenakan sebahagian dari orang yang lain bapaling dari kita, walaupun nang bapaling itu orang di rumah kita juga. Seperti bini, misalnya bisi bini 3 bemadu. Ada nang masih, ada nang kada menurut, jangan sakit hati. Apabila kita sakit hati berarti kepingin di hati biniku semuanyaan masih. Nah, itu sifat ketuhanan sudah ada di hati. Supaya diturut orang. Kalau diturut orang itu sifat Tuhan. Danang kada mahasil lawan Tuhan, semuanyaan tunduk lawan Tuhan. Dalilnya kullun lahu qanitun, semuanyaan lawan Tuhan tunduk. Jadi kita jangan bersifat di hati hendak menundukkan siapapun. Apabila ada sifat itu timbul kena orang itu kada mau tunduk, lalu sakit hati. Kira-kira jelas saja. Masing-masing yang memeriksa apa di hati kita. Adakah di hati tenang supaya orang di rumah memas? Itu belum sempurna mengaku hamba Allah lagi. Nomor 2, jangan sakit hati dari karena wal iktirafi alaika, dan mereka itu menghalang-halangi akan engkau. Fil maqasidil hasanah, di dalam engkau melaksanakan tujuan-tujuan yang dianggap oleh agama bagus. Kalau kita mengerja atau kita bermaksud ada sesuatu pekerjaan yang bagus, lalu orang yang lain dari kita, misalnya orang di rumah juga, nang menghalang-halangi, maka janganlah kita sakit hati. Supaya jelas, setiap maksud kita nang bagus, kalau ada nang menghalangi, misalnya orang di rumah,
Sekurang-kurangnya maksud kita nang bagus itu tak undur waktunya karena ada halangan. Itu sekurangnya. Kalau tidak, batal. Akibat ada halangan, ada nang menghalangi. Nah, sama ada tak undur waktunya, sama ada batal akibat ada nang menghalangi. Padahal tujuan kita ini bagus. Pasan sidin, janganlah sakit hati. Minta aja tak, jangan sakit hati. Pertama, jangan sakit hati karena orang kada menghadapi kita, artinya kada mendatangi kita, kada mengawani kita, kada meelangi kita, kada menjangkuki kita, kada menulungi membantu kita, kada usah sakit hati. Nang kedua, orang tah menghalang-halangi gawian kita atau niat kita nang bagus, jangan sakit hati juga. Padahal nang kita gawi ini allati taqsidu biha wajhallahil karim, tujuan kita itu lillahi ta'ala. Karena orang ini kada tahu bahwa gawian kita ini bagus. Nang kedua, inya kada tahu bahwa niat kita itu ikhlas, lalu diganggunya. Mbah macam apa? Jangan sakit hati. Inya setan tu mahawar, maka aku gawian bagus, maka niatku lillahi ta'ala, maka aku kada menggaduhi inya. Kenapa inya jadi menggaduhi aku? Maka aku makan gitu juga. Kenapa inya mahaur aku? Jangan mikirkan itu. Waktu kita mikirkan itu, sudah lupa dengan Allah. Apabila lupa dengan Allah, jangankan kita orang awam, orang yang sudah batetel jadi wali, akibat lupa lawan Tuhan, maka pangkat kawaliannya dicabut. Apabila kita ada bermaksud bisi pangikut, apabila orang mengikut, hati kita ujub. Apabila orang kada menurut, hati kita sombong. Buktinya mbah orang kada masih sarik, buktinya sarik bemamai. Maka itu adalah nang kedua daripada dua perkara nang penyebabnya orang nang sudah diberi titel wali dicabut pangkat kawaliannya. Dan itu adalah dua perkara yang menyebabkan orang alim disiksa dunia akhirat. Karena penyebab orang nang wali diampihi jadi waliullah, dan penyebab orang alim diazab dunia dan akhirat adalah salah satu dari dua perkara yang tadi, yaitu pertama, merasa lebih dirinya dari seseorang daripada hamba Allah. Nomor dua, lupa akan Allah Ta'ala. Nah, kalau orang yang sudah jadi wali, kalau orang yang sudah alim, disiksa dunia akhirat, dicabut pangkat kawaliannya gara-gara takabur, merasa ada bisi kehebatan, kelebihan, kepintaran dan sebagainya dari orang lain. Dan kedua, lupa lawan Allah. Bagaimana lamun kita orang awam ini lupa lawan Allah dan merasa ada punya kelebihan dari orang lain?
kita teruskan. Kalau orang berjauh dari kita kada maasi, jangan sakit hati. Maksud tujuan kita nang baik dihalangi orang, jangan sakit hati. Padahal mimma ya'udu naf'uhu alal khassah awil kaffah awil ammah, daripada kebaikan-kebaikan yang hasil manfaatnya itu dirasakan oleh orang-orang yang tertentu, atau manfaatnya pekerjaan yang baik itu tadi yang dihalangi orang tadi untuk orang banyak. Kafah tuh orang banyak, awil ammah sama aja, orang umum. Ini ada gawian, kita hendak menggawinya atau sudah kita gawi, lalu ada yang menghalang-halangi, padahal manfaat gawian kita ini dirasakan oleh orang yang tertentu, dan bahkan nang mendapat manfaatnya, faedahnya orang nang saling banyakkan. Tetapi ada nang menghalang-halangi, maka kita jangan sakit hati. Fa innahum fil ghalibi, karena manusia fil ghalibi, pada hitungan nang terbanyak, yu'riduna anka, mereka itu tidak membantu akan engkau. Jelaskah? Jelaskah? Tak banyak nang kada membantu. Mbah kada adalah nang membantu, ada, tapi hitungannya ghalib, nang aksar, nang paling banyak, nang kada membantu. Istilah kasarnya, nang banyak-banyak ini panonton. Kan ada juga penonton itu nang umpat maampiki, kenapa bahasa kita nyarannya umpat maampiki kita, kenapa ngarannya itu? Nah, kenapa ngarannya itu? Mulai di kampung tatulakan sudah beberapa motor cakap hendak apa ngarannya itu mendukung tuh nah, nang bunyi peter tah, ya superter. Nah, tapi itu supporter itu sedikit aja yang membantu itu. Teruskan, ya, maju, serang terus, ayo, pukul, jet, ayo, jet, pukul, itu sedikit aja. Paling pelatihnya, ada yang lain nonton aja, nukar juga bang karcis. Padahal hasil daripada kita bertinju nih, kasan buulah masjid tinju, kasan itu kasan ini banyak manfaatnya ini, lamunnya kita berhasil nih banyak manfaatnya, tapi masih ada nang kada menyetujui, ada nang menghalangi, bahkan ghalib nang terbanyak begitulah. Nang kada baparak itu lebih banyak daripada nang baparak. Satu, wa yaqtariduna alaika, dan pula nang paling banyak nang mahalang-halangi lawan ika. Sudah dijelaskan sini. Ini pengalaman nang mengharang kitab, nang sudah sidin alami di diri sidin, dan sidin berhasil. Karena apa? Karena sidin mengamalkan nang kada sakit hati tadi.
Jadi keberhasilan pangarang kitab di dalam hidup ini adalah karena sidin kada sakit hati disebabkan urang bajauh lawan sidin dan urang mahalangi gawian sidin. Kenapa? Nih ada pertanyaan. Nang jadi manusia ini banyak nang bapaling daripada orang-orang nang bagawi-gawi nang bagus. Kenapa jadi manusia ini banyak nang menghalang-halangi gawian nang bagus-bagus? Padahal faedahnya jagar orang banyak, manfaatnya gasang orang banyak. Wadalika bermula i'rad dan i'tirad tadi biwasitatis syaitan, itu karena parantara hantu. Jadi hantu nang ianya hantu ini masuk ke hati si manusia tadi. Lalu manusia tadi berubah menjadi bajauh, menjadi menantang, menghalang. Itu setan menghalang. Liyunaffirahum amma ya'udu salahuhu ilaihim. Tujuan setan supaya menjauhkan si syaitan itu akan hamba Allah dari pekerjaan yang hasil kebaikan pekerjaan itu datang kepada orang banyak. Jadi supaya orang yang banyak ini jangan dapat hasil kebaikan, lalu syaitan tadi maulah manusia diperalatnya menjadi penghalang kebaikan tadi. Li'annahu, nah ini berdabit di pinggirnya, tujuan setan. Ada tulisan di pinggirnya, tujuan setan. Li'annahu, karena bahwasanya setan yakrahu ta'lifal mu'minin wa tanasurahum wa ijtima'a kalimatihim. Ini tujuan setan. Jadi setan inilah hari ini naman dengarnya bah ja setan ketahuannya politik unda dibaca si IJ sekalinya bis kurang tahu politik unda was si IJ kena malam hendak guring unda ganggu aja setannya mun unda nak guring kena malam nyawa ganggu unda baca akan tafsir supaya nyawa buka. Setan itu yakrahu kada katuju banar hatinya ta'lifal mukminin, apabila orang beriman ini bakasih sayangan. Jadi lamun kita nih bakasih sayangan, setan sarik banar. Amun orang sarik itu napa yuk? Dicarinya jalan supaya kita jangan bakasih sayangan lagi. Buktinya kada bekasih sayangan bajauh. Buktinya kada basa sayangan mahalang-halangi. Nomor 2 nang kada diketuju setan, wa tanasurahum, dan batulung-tulungan orang beriman. Setan sarik benar. Kalau sudah orang beriman batulung-tulungan, setan sarik benar. Bah macam apa? Ditangatinya kita batulung-tulungan. Jadi lamun ada gawian nang baik adalah saikung nang menggawinya. Ujar setan, biar aja sudah ini aja serongonan cukup. Nang lainnya untuk nonton aja.
nang kaya itu dah. Padahal Allah menyuruh kita kasih sayangan. Nang kedua batulung-tulungan. Nang ketiga nang disariki setan wajtima kalimatihim saia sakata urang baiman sarik bana setan. Nang disuruhnya setan supaya kita ini jangan saia, jangan sakata. Contohnya aja, di rumah ada orang bamadu batiga. Setan sarik banar nang batiga ini bakasih sayangan. Misalnya aja bakasih sayangan, ujar nang tak dahulu apa ngelamun dipadakan nang tuha kena kesinggung. Aku kada tuha aja, aku masih sanggup orang sabil. Nah jadi kesalah menyambat nang tuha telah nang tadahulu. Ujar nang tadahulu lawan nang patangahan. Ini kesek tiga bisi bini. Ding, ini orang bekasih sayangan. Ding. Jadi ujar nang patangahan, napakah? Nah itu nadanya itu kan nada bakasih sayangan. Lamun itu bang, deng, napakah? Kan lain situ tuh kada bakasih sayangan namanya nih, ding, napakah? Itu ujar nang pertama pulang lawan nang ketiga. Ya kalau. Ya kalah. Sayang. Ya kan. Napa dang sanak. Sarik benar setan maka itu tak. Setan sarik benar. Ujar setan nyawa ni kada beutak nyawa ni tak masuk manusia nang bunga. Hakonnya dimaduakan. Tahu kan nyawa? Coba lihat pulang di rumah siang malam lawan laki ada nyawa kan bawaya. Mun kada giliran kada dapat hukumnya nyawa. Setan sarik benar. Mun urang tah bakasih sayangan sarik benernya. Nah setan ini bisa mahaur manusia lalu diganggunya. Lalu nang tuha marangot, nang tuha uja salah nang nomor 1 marangot, nang nomor 2 nomor 3 menceleng lawan bapaling burit bapaling belakang. Lamun nang kaya itu bini ketiganya sikung marangot, sikung menceleng, sikung membari burit. Nang laki kayak apa? Siup. Napa arti siup? Sakit hati laki. Maka hadis Nabi tiap-tiap bini-bini ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Bini-bini apabila habis umurnya asal lakinya senang maka surga. Setan sarik benar uja setan nyawa masuk surga unda neraka kada hakon unda hendak bimbe nyawa masuk neraka bungulai minta jadi diganggunya. Ini kita nih memandai orang di rumah tangga aja nyabisi bini 3 pak jadi nang 3 ini ada pepender. Nah hendaklah tahu ikam ayang-ayang bahwa maksud setan itu ikam nang batiga ini kada basayang-sayangan lawan kada bata tulungan. Nah jadi kalau gawe di dapur bata tulungan nang sikung manyang iwak nang saikung mencari daun nang sikung mairis bawang. Ini umpama hendak memais
bata tulungan marana. Sarik mana setan tak? Amun uja setan. Lihat apa biar aja situ. Menyegaring biar. Tu setan menyuruh tak. Limbah itu pulang saia sakata. Macam apa umpamanya? Dah kalau kau nyambah lagi orang kena pian tertawaan. Anu kuya jalah ujar nang pertama lawan nang kedua nang ketiga mandang arakan nang kedua nang ujar nang pertama macam apa yo umpama suami kita nih kita cariakan pulang sih kan kita ini apa pun pian bertertawa ya ulun rasa sopan apang kita ini artinya kan orang kampung ya kalah bata tiga ini kan orang kampung kita jadi umpama pang kita cariakan si jinnya pulang orang kota misalnya artis macam apa nang batigan ini nah saya sakata aku lamin itu nah setan cari bana pian itu cari benernya cari nang maksud setan itu jangan malahan menabrak orang belang anu kita jaga kita halal jangan sampai ada nang pinadak masuk pulang ketat jagaan ini bahaya cegarnya mau tuh setan pun gawian nang di dapur ayang-ayang kondangar juga kata ini misal contoh benar aja contoh baka kasihan yaitu mengiau tadi ding apakah contoh bata tulungan sikung menyiang iwak nang sikung mencari daun nang sikung mengiris bawang contoh saya sakata macam apa umpama kita cariakan orang kota pulang si artis tadi nang mancung hidung ini umpama benar aja contoh walaupun pian ketawaan ulun asa supan tapi namun memang contoh jadi nang dapat dicatat di sini jangan sakit hati apabila sebahagian banyak dari manusia nang berjauh dari kita dan menghalangi gawian dan tujuan baik kita walaupun manfaatnya kurang banyak merasakannya karena memang setan nang memperbuat mereka kaya itu memang itu tujuan setan tukupi mata sebelah naulun wal hadar waspadalah nang kaya abang napi waspadalah memang makna wal hadar waspadalah minad dhajari daripada rasa sempit bahina napa artinya dalam sempit bahina itu dojar maknanya ghammun wa dhiqu nafasin yaitu sakit hati dan rasa sasak bahina kada nyaman hati jauhkan diri kamu dari sakit hati dan dari rasa kada nyaman hati nang tadilah sedih nang ini asa kada nyaman hati tabarat nang di atas tadi bang nang di atas sakit benar hati ada nang ini asa sempit nah rasa kada nyaman tah nang kaya orang telah anu di dalam kamar
sempit kamarnya kan kada tapi nyaman hati, amunnya luas tak nyaman sedikit. Nah kayak itu, jangan sampai hati ikam tuh rasa sempit. Kenapa garang sebabnya ninyana au taqulu laka nafsuka, atawa bagaretek di dalam hati ikan. Napa ujarnya? Kaifa tajtahidu bima yanfa'uhum ma'al huquqis syani'i wa kufranis sani'i wal khilafil fadhi'i. Ujar si nafsu di dalam hati ini nang jadi kita ini hati rasa kada nyaman karena ada kata-kata di dalamnya. Napa kata-katanya? Ujar si nafsu, nang kaya apa lagi ikam habis-habisan berusaha untuk memberikan kebaikan kepada mereka. Memang kenyataannya kayak itu. Kita ini sudah dengan pikiran, dengan nasihat, dengan duit, dengan badan, dengan bini, dengan anak, dengan macam-macam, kita ini selalu berbuat baik kepada orang. Memang kenyataannya kayak itu. Tapi nang dijaga, jangan sampai ada di hati kita sudah kayak ini kebaikan kulawan orang. Kenapa kenapa jadi orang-orang nang aku baikin ini puluhan tahun aku berbuat baik lawannya? Kenapa inya ukukisane? Kenapa inya ini durhaka lawan aku? Asyani nang sangat jahat. Wa kufranis sani, kenapa inya ini kada membalas kebaikanku? Nang saling banyakkan itu. Wal khilafil fadhi, kenapa inya ini kada menurut lawan diaku? Nang bersangatan. Nah, karena ada di hati bakata ka ini, aku habis-habisan membuat baik lawan manusia. Manusia ini kenapa jadi durhaka? Kenapa jadi kada berterima kasih? Kenapa jadi kada menurut maasih? Apabila ada di hati kata-kata ini, maka timbullah hati kita itu sempit. Nang dijaga, jangan ada nang kayak ini. Entah istilah orang laki bini. Ini ulun berkesah-kesah di rumah tangga. Ujar si laki, mulai ikam nih, aku nang hendak bebini lon ikam. Buktinya aku memberi ikam jujuran. Nang wajibnya 4,5, nang sunatnya sakotak. Kotak itu isinya, nah, boner, amas lawan intan. Intannya intan Banjar pula. Nah pulang kakalung intan Banjar juga. Nah pulang galang ba intan. Nah utas minta juga pulang. Pokoknya sakotak. Nang katinggal galang batis. Limbah itu pulang, aku lajari pulang ikam nah. Nangka ini mengenal Tuhan nah. Nang Tuhan tuh kada sama lawan kita. Kita bermata, Tuhan kada. Kita bertelinga, Tuhan kada. Dilajari sehingga ikam pinanduk, mana kita, mana Tuhan. Dilajari pulang nang kayak ini nah bebasuh bakami. Kayak ini bebasuh bahera. Nangaran bini bang. Ayo bini ikam bakami. Ayo ikam bahera. Aku nak melajari nah. Duduk bakami kayak ini, duduk bahera kayak ini. Dilajari kayak nang dalam kita. Cara membasuhnya nang kayak ini nah. Nang dibasuh nang di hadapan dulu. Hanya nang di belakang. Lamun di belakang badahulu nang dikusuk. Banyu nang di muka tak ke belakang. Jadi berarti banyunya itu najis. Dilajari
Limbah itu pulang mandi wajib dilajari nangka ini nah mandi 9. Mbah itu pulang sumbahyang dilajari pulang batis 9 antara duanya waktu berdiri. Angkat tangannya nangka ini pulang nah jangan nangka ini nah no. Mandak tangannya pulang nah di atas pada pusat di bawah pada dada nah mintu nah. Jangan taka kiri jangan taka kanan nah jangan mintu nah dilajari bisa sudah ikam bacaannya pulang Allahumma ighfir lima qaddamtu bataha wa ma akhartu bataha. Samalam balu mangkawin non aku ikam membaca lain Allahumma ighfir lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asraf. Tasalah neh limbah itu aku bari pulang ikam nang halal makanan, minuman, pakaian. Mbak itu aku jaga pulang ikam nah mencagar kada manfaat macam-macam baik di rumah aja. Limbah itu pulang ikam subuh digarak supaya jangan malaur. Limbah itu pulang asar di kiau supaya jangan sampai 5:30 sembahyangnya. Limbah itu pulang amalan dibari nah ini amalannya nah ijazah. Jaga ikam ba'amal bawirid. Berapa tahun sudah ikam 7 tahun balaki aku. Banyaknya kebaikan kolon di ikam. Sekalinya ikam ini kenapa jadi durhaka lawan dia aku? Kenapa jadi kada berterima kasih lawan dia aku? Kenapa ikam ini kada menurut ajar lawan dia aku? Kenapa? Nah, apabila ada di hati bapandir nangka itu kada tahu ucapakan dimuntung lawan bini, ini nang jadi menyebabkan kita itu sakit hati dan sempit dada. Maka nang ini nang al-hadar minat dojar. Jangan sama sekali ada nangka itu, jangan sama sekali. Sebab akibatnya rumah tangga kita menjadi neraka. Sedangkan ujar orang wa ini rumah tanggamu adalah surga. Kitab yang kita baca ini biar luar biasa. Kada ada harganya. Kenapa? Sebab kada ada orang berjual. Fa inna dzalika, karena bahwasanya yang disebut tadi pertama kedurhakaan manusia nang tuhuk kita berbuat baik lawannya. Nomor 2 katidak terima kasih mereka itu lawan kita nang tuhuk berbuat baik lawannya. Nang ketiga kadang menurut lawan kita padahal kita sudah banyak berbuat baik lawannya. Nang 3 macam itu mimma jubilal insanu alaihi, memang tobeat nafsunya manusia. Tobeat manusia kayak itu. Artinya itu bukan termasuk ganjil. Itu memang termasuk sudah biasa. Setiap sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan, kita itu kada bingung menghadapinya. Nah itu pernah dituju. Jangan bingung-bingung. Memang kayak itu tabiat manusia. Limbah nang babalikannya pun nang bagus. Kita berbuat baik lawan orang. Lalu orang itu lawan kita kada durhaka. Lalu orang itu membalas budi. Lalu orang itu maasi menurut lawan kita. Misalnya bini tadi, ya kan? Kada durhaka lawan laki, membalas kebaikan laki. Lawan maasi lawan laki, menghibur lawan laki. Nah itu memang tobeat akal. Ada nang ini memang tobeat nafsu. Itu perbedaan.
hatta fi muamalatil haqqi jalla. Itu kalau ada tulisannya jalla, maka lamnya nambah alif, alifnya itu lagi antalah jalla itu aja. Hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Jadi lamnya itu kada ba'alif jalla itu aja. Kalau wa ala memang ba'alif. Sampai-sampai pergaulan manusia dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bahasa kita adalah jangankan bini terhadap laki, sedangkan bini terhadap Allah ada aja nang kayak itu, nang durhaka. Lawan Allah aja durhaka, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada terima kasih, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada menurut, apalagi lawan laki. Ini maksudnya hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Wa huwa, padahal Allah Ta'ala itu alladzi khalaqahu wa razaqahu. Tuhan mulai maulah sampai memberi rezeki kada putus-putusnya. Tuhan maulah, Tuhan ulang menjadikan akan anggota 7. Matanya melihat, telinga mendengar, muntung bepander, tangan kawa bajape-jape, batis berjalan. Segala macam Tuhan memberi. Sedangkan nang maulah nang memberi rezeki aja sudah inya kada maasih, sudah kada terima kasih, sudah kada manurut. Apalagi lawan laki aja nang kada maulah, nang kada memberi rezeki. Apalagi laki nang bisa juga berutang pulang lon. Coba engkau dengari firman Allah Ta'ala, Qutilal insanu ma akfara. Maknanya menurut tafsir, lu'inal insanu ma akfara ma hamalahu 'alal kufri. Qutilal insan, lu'inal insan, dikutuk manusia. Ma akfara ma hamalahu 'alal kufri. Apa jua nang mendorong akan manusia sehingga menjadi bersifat kafir. Lalu ma akfara, ini istifhamnya litaubih, adalah mencela. Jahat benar manusia ini. Kenapa juga jadi kada bersyukur lawan Tuhan? Dasar orang nang diusir dari rahmat. Jadi nafsu diusir dari rahmat Allah. Nafsu kada mau berterima kasih lawan nikmat Allah. Apalagi kebaikan manusia aja, maginnya inya kada berterima kasih. Itu nafsu. Kalau si akal, aduh ya, lakiku ini bagusnya lawan dia. Banyaknya babinian di kampung, aku nang dikawininya. Berpikir kayak itu akal kan. Coba ya kasih dia kawin ke lain, nanti mau bapak. Lalu bisa berterima kasih. Tapi nang ngaran nafsu tadi Pak, jubila al insan alaihi. Coba lagi nang sebutin ayat. Wa qawlihi ta'ala, alam tasma' ila qawlihi ta'ala.
firman Allah nang kadua, innal insana lirabbih lakanud, sesungguhnya manusia lirabbih, lawan Tuhannya yaitu Allah, lakanud ay lakafurun yajhadu ni'matahu ta'ala. Manusia ini lakanud, lakafurun, bujur-bujur kafir, yajhadu maingkarakan ia ni'matahu ta'ala, kenyamanan nang diberi Tuhan kainya. Memang nafsu manusia kada mau menyukuri segala kenyamanan, padahal Tuhan memberi kenyamanan banyak benar. Guring nyaman, ya tambah bangun guring kada terima kasih. Coba pian lamun kada sing guringan, nyaman lah orang kada guring. Nah, jangan kada guring, kurang aja guring sudah kada nyaman. Kurang aja guring pada kada nyaman. Kalau guru ulun maukur akan awak ulun, nyawa jangan kurang uring daripada 6 jam. Itu guru ulun maukur utak ulun ini diukur siden, jangan kurang dari 6 jam guring. Jadi ulun apabila kurang dari 6 jam memang kada nyaman awak, kada nyaman awak. Lamun labih ulun dari 6 jam guring, rugi. Di mana ruginya? Babinian puntung makanan sudah berataan, ulun bangun tadudi pada sarongonan makan kan rugi. Makan kada berjamaah. Tahu pian berapa kali diatur peguruan tenang sedang guring kita. Nang supaya artinya jangan terganggu saraf, nang supaya saraf tak jangan terganggu berapa nang sadang. Nya apabila kurang guring tu pian bapandar kada kakaruan, kita bulit-bulit bapandar lawan sikap bandar anu emosi, kurang-kurang guring. Jadi dua ayat ini menunjukkan sifat nafsu manusia. Tuhan aja sudah kada disyukurinya nikmat, dasar diusir dari rahmat, dasar kada percaya lawan kenyamanan yang diberi Tuhan. Ujar Quran. Ini maksud insan di sini asalnya orang kafir, ngarannya Utbah, tapi al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Itu kaidah kalah, bukan sababnya tadi Utbah tapi maksudnya nih umum. Jadi secara ringkasnya sifat nafsu manusia kada berterima kasih lawan kebaikan manusia. Jangankan kebaikan manusia, kebaikan Tuhan katanya kada terima kasih juga. Berapa banyak manusia nang kada Islam padahal nang maulah inya Tuhan, nang manggarak akan mendiamakan awaknya, nang memberi rezeki makan minum pakai, nang mangguring akan lawan inya, nang memberi ongkos inya itu ini macam-macam Tuhan. Berapa nang kafir, dasar diusir juga dari rahmat, dasar nafsunya juga. Nah, jadi kembali kepada masalah rumah tangga. Kalau di rumah tangga ini kita sudah berbuat baik semaksimal mungkin, masih ada nang kada lagi
maasih, kada menurut, kada terima kasih, bahkan menghalangi rencana baik kita dan gawian baik kita. Maka hendaklah kita jangan bersempit hati, jangan bersakit hati. Memang nafsunya kayak itu. Artinya biniku belum lagi punya akal, biniku masih lagi nafsunya tinggi. Itu benar aja. Jadi rumah itu masih tenang-tenang saja, gitu kan? Wa tadabbar wa tafahham ma qad butuliya bihil anbiya'u min ingkari atba'ihim alaihim. Coba ikam pikirkan sambil dipahami ujian-ujian Tuhan terhadap segala nabinya, yaitu menantang pengikut-pengikut mereka. Rasulullah SAW sampai hendak dibunuh, sampai Rasulullah itu pindah ke Madinah. Rasulullah SAW sampai pecah kepalanya, belah, sampai gugur giginya, terpacul 4 bilah. Padahal kayak apa Rasulullah itu? Ujar Rasulullah asal membaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nyawa selamat, harta nyawa pun selamat. Menyuruh orang membaca itu aja, ya tak hendak dibunuhnya. Ya tak sampai sidin pindah. Lalu Nabi pindah ke Madinah. Sahabat Nabi waktu itu berapa ekor? Jawabannya banyak. Nang mengawali Nabi waktu pindah itu nah, turun gunung, naik gunung, berapa ekor? Lundak betakon. Idhuma fil ghar idh qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Hanya satu, yaitu Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah ini banyaknya bisi kawal, waktu gegawatannya nang mengawani hanya saikung aja. Lalu Nabi Muhammad SAW pulang dari Makkah ke Madinah, naik gunung, turun gunung, bapanas, hujan, lamunnya musim hujan kalah. Musim panas ya tepang sudah. Memakai tunggangan onta. Nah, sahabat Nabi tadi berapa? Sekian. Nang menyiapkan motornya untuk Nabi Muhammad, motor aja. Tunggangan nang gasan Nabi pindah ke Madinah, siapa? Hanya saikung juga. Nang tapikir seikung aja. Nang tapikir menyiapkan tunggangan Nabi seikung aja. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi kada bingung lagi. Kada bingung lagi, memang sudah memang picis memang. Mislu qasosi Adam ma'abani, seperti kisah-kisah Nabi Adam lawan dua anaknya, yaitu Qabil dan Habil, sampai pembunuhan. Nang kaya apa pian yuk lamun pamimpin agama bisi anak nang badua ini babubunuhan, kayak apa supannya hati si pemimpin. Mestinya anak pemimpin ini kada memberi malu lawan abahnya, sebab abahnya pemimpin, apalagi pemimpin agama. Tapi kenapa anaknya nang kaya ini membunuh dang sana? Nah itu memang sudah biasa, memang biasa sudah. Nafsu memang kayak itu. Kalau pamengganang, aku ini anak Nabi, kada cocok benar lamun berpaut rondang sana, kada sempat berpikir kayak itu, kada sempat tuh akal nang berpikir itu. Kalau nafsu tidak tahu kisah, karena nyawa kawin rondang sana pun dalam baik rupa,
Dan salaknya ulang kali rupa kawin unda. Unda kada terima. Unda bunuh nyawa. Jadi lamun wayah ini ada anak tuan guru sampai pembunuhan pada bedang sanak, tuan gurunya jangan bersakit hati. Contoh Nabi Adam lawan Habil dan Qabil. Kada orang-orang jauh lagi nang di rumah juga nang memberi sukan. Kurang di rumah juga nang memberi malu. Ujar orang nang sepalih dah, artinya nang ampun pohon kayu nang memberi malu. Aturannya nang ampun pohon nang memutik buahnya. Ini kurang adat nang memutik buahnya, nang ampunnya pas menyapui tahi. Nang manulung membantu orang halak, nang bakuda berwarga pas jadi penonton. Jangan bersakit hati. Memang picis memang. Wasita atau wasidin ma'a qaumihi, dan anak Nabi Adam nang bangaran sis. Ini nabi juga nih. Lawan kaumnya kada maasi. Wa Nuhin, dan Nabi Allah Nuh lawan kaumnya. Idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillah fa 'ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa syurakaakum al-ayat. Nabi Nuh pada ketika ia berkata lawan kaumnya, hai kaumku, in kana kaburu alaikum maqami, ai in kana syaqqa alaikum lubthi fikum wa tadhkiri ay wa wa'dhi bi ayatillah fa 'ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u ay i'zimu ala amrin taf'alunahu ma'a syurakaikum bi. Ya qaumi, hai kaumku, in kana jikalau kaburo syaqqa, jikalau menjadi keberatan atau menjadi kesusahan alaikum lawan hati kamu, maqami lubthi fikum, keberadaan aku di kampung sini. Hai kaumku, lamun keberadaan aku di kampung sini nah menyulitakan lawan ikam, memberatkan lawan ikam, mengalihakan lawan ikam. Satu, wa tadhkiri bi ayatillah, in kana kaburu alaikum tadhkiri bi ayatillah ay wa wa'dhi, lamun pelajaran-pelajaran nang aku sampaikan nang berdasarkan ayat-ayat Allah ini menjadi keberatan di telinga ikam dan di hati ikam mendengarnya, maka fa'alallah tawakkaltu, maka aku berserah kepada Allah aja. Kenapa? Artinya aku kada menyari ikam. Itu maksud fa'alallah tawakkaltu, aku kada menyari ikam. Nang aku syukuri, tugasku sudah selesai. Masalah ikam kada menurut, kada maasi, masalah ikam kada merasa nyaman aku di sini, itu terserah saja. Aku menyerahkan diri kepada Allah. Coba sedihnya Nabi Nuh. Keberadaan Nabi Nuh di kampung situ dianggapnya mengganggunya. Sidin melajari macam-macam, dianggapnya macam-macam. Kayak apa perasaan Nabi Nuh? Tapi ujar Sidin, fa'alallah tawakkal, aku pada menggaduhi yang penting tugas selesai. Limbah macam apa? Terhadap ikam. Fa'ajmi'u i'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'a syurakaikum.
i'zimu amrakum, ijma'u amrakum wa syuraka'akum. I'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'asyurakaikum. Silahkan ikam mencita-cita atas perbuatan yang akan engkau laksanakan terhadap diriku bersama-sama kurang nangsa pamikiran lawan ikam. Terserah bubuhan ikam. Apabila ikam sabubuhan ini sudah putus pikiran bahwa aku hendak dibunuh, persilahkan bunuh. Ya kasarnya kayak itu. Atau ikam sepakat supaya aku ini jangan ada di kampung sini lagi, harus pindah ke Hadramaut umpama, silahkan, aku akan pindah ke Hadramaut separanakan, tidak ada masalah. Coba nang kaya apa perasaan Nabi Nuh, mun kita bandingkan di diri kita. Padahal sidin ini menjalankan suruhan Allah. Al-ayat ini dalam surah Yunus, sambungan ayatnya, tsumma la yakun amrukum alayya ghummatan. Kemudian sesudah ikam safakat atas satu pekerjaan yang akan dilaksanakan terhadap diriku nang ikam musuhi ini, aku mengharap yang kedua, jangan sampai perkara nang sudah ikam sapakati itu alaikum gummatan ay maskurah, jangan sampai ikam tukup-tukupi, ikam umum makan aja, jangan secara rahasia umum makan aja. Bahwasanya Nuh kita umumkan, Nuh kada cocok lagi tinggal di kampung sini, pengajian Nuh ini adalah sesat. Umum makan aja sudah, jangan bertutup-tutupan kayak itu, jangan terang-terangan aja udah. Bal adhiruhu wajahiruhu bihi, tetapi ikam terangkan aja dan ikam nampakkan aja. Maksud itu jangan ikam sembunyi-sembunyian. Summa qudu ilayya, ini Qur'annya. Kemudian summa qudu ilayya ay umdu bima aradtumuhu, kemudian laksanakan secepatnya apa yang sudah ikam sepakati tadi terhadap diriku. Wala tunzirun wala tumhilun, jangan lagi dimundur-mundur waktunya. Fa inni lastu mubaliyan bikum, karena aku kada memperhatikan ikam. Apa sebab? Karena ikam tidak bermanfaat, tidak bermudarat selain dari Allah. Fa'alallah tawakkal. Jadi ayatnya dalam surah Yunus, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillahi fa'ala Allahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa syuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan summa qudu ilayya wa la tunzirun. Wa Hudin wa Salihin ma'a qaumihima, Nabi Hud, Nabi Saleh lawan kaum sidin kayak apa? Wa Ibrahim ma'an Numrud wa abih, Nabi Ibrahim lawan Namrud dan pamannya. Wa Ya'qub ma'a akhi wa Yusuf ma'a ikhwati, kayak apa Nabi Ya'qub lawan saudaranya, kayak apa Nabi Yusuf lawan saudara-saudaranya. Wa Ayyub dan Nabi Ayyub, wa mabtuliya bihi, kayak apa ujian terhadap Nabi Ayyub. Selain daripada badan sidin mendapat penyakit, bini bajauh, anak bajauh, jadi lamun ada terjadi wayah ini, bini menganggap lakinya nenek, padahal lakinya menjalankan agama. Sekali bininya menganggap lakinya najis, lalu bini berjauhan, anak umpat lawan bini, anak umpat lawan umanya. Jadi nang laki tertinggal seorang diri, maka dalam keadaan sakit pulang lawan garing. Ulah warga pulang kada ada menjanguki, kada ada membantui apa pulang. Ada nang maharago pulang kurang halal.
lantaran orang halat nang maharagu ujar nang lain-lain banyaknya bisi bini orang halat nang maharagu pada tahu pemalu dibawa ulang bini maharagu nih bilang pameran bini jar mantang-mantang bini banyak jar dibawa ketiganya jadi sarabasar macam-macam dah macam apa perasaan nang perlu dijaga tadi jangan sampai duka cita dan merasa sedih hati apa-apa sempit dada karena bukan kita aja nangka ini tumatan sebeharian sudah sifat manusia itu kayak itu nafsunya. Kemudian wa Musa ma'a Bani Israel ba'dama najaw minal bahri, dan pulang Bani Israel lawan Nabi Musa sesudah mereka itu selamat daripada tangkupan laut. Wa ba'dama sami'u kalamal haq, dan sesudah mereka mendengar kalam Allah. Haitsu qalu, mereka masih lagi berkata lawan Nabi Musa, arinallaha jahratan. Itu kalau ada tulisannya amruna maka mimnya itu labihan. Nang bujur arina bukan amruna, itu salah tulis. Haitsu qalu arinallaha jahratan. Musa lamun bujur Allah Ta'ala itu bersifat wujud, aku hendak melihat lawan mata kepala. Ayo ikut makan Tuhan di hadapanku. Nang kayak apa perasaan Nabi Musa ditentang oleh kaum nangka itu? Ya kasih kong berdua urangnya harap janggut panjang-panjang. Wa ghairi dzalik minal waqa'i lahu ma'ahum bima la yuhsa. Macam-macam kejadian non Nabi Musa lagi. Nang kada kawa dihinggakan daripada cercaan-cercaan. Wa Isa ma'a ashabil Maidah wa ghairihim. Dan lagi Nabi Isa lawan orang-orang nang meminta akan makanan nang masak sigra. Sesudah datang makanan nang masak haro daripada akannya macam-macam Nabi Isa, pada akannya tukang seher macam-macam. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumihi summa ma'a ashabi, dan nang terakhir Rasulullah SAW serta kaumnya Quraisy dan serta sahabat-sahabatnya. Kada Nabi aja nang disiksa, sahabat Nabi pun dapat siksaan juga. Kayaumil Hudaybiyah, perang Hudaybiyah, wa yaumil qismah, pada ketika Nabi membagi ghanimah. Ada golongan munafik nang bersuara di kapalnya Abdullah bin Ubay bin Salul bahwa Nabi Muhammad ini bukan Nabi. Ini adalah manusia nang zolim, nang kada adil. Buktinya membagi kada sama, kada rata. Nabi Muhammad dipadakannya kada adil. Jadilah munwayah ini tuan guru bisi bini tiga. Di antara nang tiga dan madakan pian kada adil. Biasa aja. Padahal sorong adil aja. Adil aja dalas batangkir daripada hendak adil. Tertawa guru, tapi masih ada lagi nang merasa kada adil sampai melontarkan kata-kata. Mbah macam apa? Tenang-tenang saja, emang biasa. Rasulullah jadi padakan orang kada adil. Hatta qala yarhamullahu akhi Musa laqad udhiya bi aktsara min hadza fasabara, sampai Rasulullah bersabda, dasar dapat rahmat Tuhan Nabi Musa, dia diganggu lebih banyak dari aku. Rasulullah, ujar Rasulullah, Nabi Musa itu diganggu lebih banyak daripada kaumku mengganggu aku. Padahal Nabi Muhammad pembanyaknya, tapi perasaan Nabi sedikit saja. Apabila musibah tanang menimpa lawan kita, kita anggap enteng. Musibah yang menimpa ke orang kita anggap berat, jadinya kita enteng. Nang jadi rasa berat, kita juga nang merasa rasa berat.
Bahan kaya apa Nabi Musa padahal berat daripada aku pasobar kawaha sober iya. Jadi lamun aku kada sabar jeung Nabi rugi benar. Nah, jadi artinya Nabi Musa sabar, Rasulullah pun sabar. Lamun kita pang terjadi nangka itu. Nah, itu perbedaan tah. Kawaka menurut sabar jua. Lamun kadada nang mahalangi kada mungkin sih. Lamun barataan menghadapi lawan kita kadada nang bapalingnya kada harapan. Summa majara Abi Bakr radhiyallahu anhu ba'da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ashabah qassah summa ma'ahli riddah. Kemudian wafat Rasulullah diganti Sina Abu Bakar Siddiq. Rasulullah wafat sudah nang kaya apa keadaan sahabat terhadap Abu Bakar Siddiq. Ada nang memadahakan bahwasanya Abu Bakar merampas pangkat itu nang mestinya Sayyidina Ali. Kemudian orang nang murtad pula dihadapi oleh Abu Bakar Siddiq. Summa majara lis sahabat radhiyallahu anhum min muqasati ajlabin nas. Kemudian pulang musibah-musibah nang dihadapi sahabat-sahabat nang lain. Min muqasati ajlabin nas, daripada kasarnya manusia-manusia nang jahil. Memang manusia kalunya jahil terhadap pemimpin agama bersifat keras. Lamun kada hasil maksudnya dikajarnya atau apa? Itu memang manusia yang jahil sifatnya kayak itu. Muqasas ajlabin nas. Memaksakan manusia yang jahil. Lamunnya kada hasil maksudnya ngarannya orang memaksa. Ala kasrati ikhtilafil maqasid. Ditambah pulang kada sama maksud manusia. Manusia ini banyak. Saikung aja dulu maksudnya beberapa butik. Apalagi banyak manusianya berapa nanti maksudnya. Samunyaan maharapakan maksudnya kabul berataan dengan segera. Lamunnya kada dikabulakan dimusuhinya nang kaya mapat seorang pemimpin menghadapi manusia nang kaya ini cara mun kada sabar. Wal ajnas ulang selain daripada tujuannya banyak dan kada sama samunya andak minta kabulakan. Wal ajnas ulang kampung pulang kada sama. Ada nang kampung sini, macam-macam, lain Padang, lain Bilalang. Samunyaan macam-macam kehendak. Summat tabi'ina wa tabi'ihim ila yaumika hadza. Kemudian ujian Allah terhadap ulama-ulama nang mengikut sahabat-sahabat sampai ke nang di zaman ikam ini. Jadi macam apa ikam nang hidup? Falaka fihim uswatun wa bihim qudwah. Maka ikam kada berat lagi. Ikam turut aja nabi-nabi nang dahulu sabarnya mereka menghadapi kaum. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Demi sesungguhnya adalah cukup bagi kamu Rasulullah menjadi ikutan. Al-ayat wa ghairaha. Wa qad ra'aitu faqih al-allamah Umar bin Abdillah ba makhrama asyara ila al-jumal min dhalik fi qasidatin wahidatin. Aku melihat akan orang nang paling alim nang banyak bisi karangan kitab yaitu Syekh Umar bin Abdullah ba makhrama telah mengisyaratkan ia kepada jumlah daripada ujian-ujian dan cara menghadapi ujian yang di atas hanya di dalam satu qasidah wahiyallati yaqulu awwaluha syi'ran, yaitu syair nang awalnya ya dhanini dhaniya hali ya dhanini dhaniya hali ولا أطمع بحيلة
hailatul abdi fima qaddarallah qalila ya dhanini. Hai orang-orang yang tidak mendukung aku, dhaniya hali, aku sekarang di dalam keadaan sakit nang parah. Hai orang nang kada menulungi aku, keadaanku sekarang sakit nang parah. Wala atma'u bihilah, tapi aku tidak ada mau merubah keadaan seperti ini. Ikam kada menulung, silahkan. Aku sakit nang kayak ini, memang keadaanku sakit. Aku bisi penyakit ini, maksudnya dunia maridho maradan asyrafa 'alal maut. Itu di dalam lughat. Ya dhanini, hai orang nang kada menulungi aku. Siapa aja orangnya? Dhaniya hali, keadaan aku sakit nang membawa kepada mati. Penyakitku kada ada obatnya. Ikam kada menulungi lawan dia aku. Wala atma'u bihilah, aku kada bermaksud untuk merubah keadaan itu. Hailatul abdi fima qaddarallah, lamun hamba lalu mencari jalan untuk merubah takdir Allah, qalilah ay la faidata fiha, tidak ada hasil jua. Jadi sidin ini mengabarkan bahwa diri sidin ini di dalam keadaan garing. Garingnya ini penyakitnya kada ada obatnya, nang menulungi kada ada. Tapi ujar sidin unda sabar aja. Sebab hendak merubah takdir Tuhan kada kawa. Jadi unda sabar aja. Fatadabbarha wa tafahamha tursyad insyaallah. Pikirakanlah qasidah nang satu ini dan ikam mengerti bujur-bujur, niscaya ikam diberi petunjuk jalan yang benar, yaitu sabar menghadapi penyakit nang kada ada obatnya dan sabar menghadapi masyarakat nang kada menulungi. Wa alaika bis sabri ala jafail mujafin wa ihfail muhafin. Dan lagi naan wasiat sidin, hendaklah ikam melaksanakan sabar ala jafail mujafin, atas berpalingnya orang-orang yang berpaling dari engkau. Wa ihfail muhafin, dan menambah pikiran ikam oleh orang-orang nang menambah-nambah pikiran ikam. Nyamin untuk kisahnya nang bajauh sudah masalahnya nyaman aja, inya kada belang. Nang baparak ini membawa pikiran pulang, menambah beban pikiran pulang. Hendaklah ikam sabar menghadapi dua perkara ini. La siyamal qarabata, perhatikanlah. Nang pertama biasanya nang kada menulung, nang pertama biasanya menambah beban pikiran ikam al-qarabata, adalah pula warga terdekat sendiri. Summal ashara, nomor dua, min tuha ikam, ipar ikam dan maruai ikam. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak memohon kepada pian doa akan ulun sarumahan, mudahan dosa ulun sarumahan diampuni Allah, dan ulun mengaku banyak dosa lawan pian. Ulun minta ampun, minta maaf, minta redha, minta halal. Doakan ulun sarumahan mudahan selamat dunia akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah. Al-Fatihah.